Kwiveki yokuqala sithetha ngokongeza nangokuphungula. Le nto ke siyibonisa ngeendlela ezahlukileyo. Kusuku lokuqala siyibonisa sisebenza umzila wamanani, apho abantwana babona khona ukuba xa ubheka phambili amanani aye esenyuka, xa ubuya umva amanani aye encipha. Size sidlale umdlalo. Khawuhambe bheka phambili kabini. Aha, kabini. Yes, ukuba ngoku ukuthi high five. Okay, uba uhambe phambili kabini kabini kwakhona kuzawuba kuba khawuhambe sibone. Khawuhambe nantsoke ke mntanam. Uba ubuye umva kanye. Buya umva kanye. Good boy. Ukubani? Good. Okay, ungayohlala phantsi ke mntanam. Kwisuku lwesibini siyibonisa le nto sisebenzisa ii-blocks. Xa sizongeza ii-blocks bayabona ngoku ziye ziba nintsi, xa siziphungula babona uba ziye ziba mbalwa. Iitshomi eziyi-4 zidlala phi esantini ne? Ha, zadlala. Khanidlale ndibone. Zadlala iitshomi, zadlala esantini. Hayi, suka nidlala hlobo esantini. Nidlala njani esantini? Khanidlale ndibone mani. Jonga ke, ziyadlala ezi tshomi esantini ne? Kwaza iitshomi ezintathu kubo ne? Mayihambe le tshomi, ngale itshomi, ngale itshomi mayizi. Ke. Ha? Bangakanani ngoku? Banintsi, bayi-6? Bangaphi? Bayi-7. Inani labo litheni? Linyukile ne? Inani labo litheni? Linyukile. Okay, kwaba late ke ngoba besadlala apha esantini. Kwaba late, umama wabiza abahlanu babizwa ngumama. Abahlanu babizwa ngubani? Ngumama. Nangowokuqala, nangowesibini, nangowesithathu ubiziwe ngumamakho, nawe ubiziwe, nawe ubiziwe ngumamakho. Ha ha. Litheni inani lethu ngoku? Liguthu ngoku inani lethu lingapha, likhulu okanye lincinci ngoku? Linciphile inani lethu. Good. Nizawugoduka nini nini? Niyagoduka ngoku nani nizawubizwa ngoomama? Okay, hambani ke nani zithandwa zam. Kwisuku lwesithathu siyadibanisa sisebenzisa amabala. Abantwana bebeyodlala esantini, aba bokuqala bebeya ngaphi? Bebe by 4. Very good, usiphile, bebe by 4. Kufuneka sisebenzise iibloko zethu ezingaphi ke ngoku? Eziyi-4. Very good, eziyi-4. Naziya iibloko zam eziyi-4. Simbhale u-4 ngokwenani. Nankuya. Kwaphinda kweza abantwana abangaphi? Abayi-3. Very good. Iibloko zethu funeka zibe ngaphi? Funeka iibloko zethu zibe yi-3. Good. Naziya iibloko zethu. Sizifake phi? Kwitheyibhuli yethu. Kwelesine ke usuku sisadibanisa kwakhona, kodwa ke ngoku songeza izivakalisi zamanani. Iview bezingaphi kuqala iintyatyambo evazini? Ekhandibonise kaloku, ndibonise ngeeblocks zakho ezine, ndibonise ngeeblocks zakho ezine. Ziphi ezine ngeeblocks zakho? Ziphi ezine? Ndibonise ezine. Ke, ziphi ezine? Ndibonise ezine kuqala, ndifuna ubona ezine. Sisipho, ziphi ezine? Ndibonise ezine. Yibeke ezingekhona. Ke, nanku Sisipho undibonise ezingaphi? Ezine. Umama wathini ke ngoku? Wafaka ezingaphi ngoku umama evazini? Ezimbini. Ndibonise ezimbini. Ndibonise ezimbini ndizibone. Kwisuku lesihlanu senza consolidation.